Үтүө күнүнэн мунньах кыттыылаахтара! Бүгүн Россия полиграфистарын күнүгэр тапталлаах Тааттабыт үтүөкээн сонуннарын тиһэр, тиэрдэр коммунист Таатта хаһыаппыт төрүттэммитэ 82 сылын көрсө кэм-кэрдиис тэтиминэн сонуннары тарҕатыы саҥа күнүгэр 33 улуус холбоһуктаах Саха Республикатын государственнай автономнай тэрилтэтин сайта Таатта улууһугар аһыллар кэрэ-бэлиэ түгэнин саҕалыыбыт. Саҥа саҕахтары арыйыы эппиэттээх үлэтин Таатта улууһугар Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Таатта хаһыат сүрүн редактора Анна Константиновна Посельская салайар редакция үлэһиттэрэ иилээн-саҕалаан ыытыахтара. Тылы биэрэбит Анна Константиновна Посельская. Үтүө күнүнэн биир идэлээхтэрбит, коллегаларбыт. Бүгүн Россияҕа бэчээт эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо анаммыт күн. Онон бу күҥҥэ бэчээт саҥа таһымҥа тахсарга алгыс ылара бэйэтэ туспа суолталаах. Итиэннэ биһиги коммунист Таатта хаһыаппыт төрүттэммитэ 82 сылын туолара бу аҕыйах хонук хаалла. Ол иннигэр иннинэ эрэ хаһыаппыт саҥа таһымҥа тахсара эмиэ биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ икки бүк үөрүүлээх. Саха бэчээт государственнай автономнай тэрилтэ салалтата бу саҥа көрүҥҥэ тустаах анал үөрэҕи ыыппыта. Ол кэнниттэн биһиги тыл көтөҕөммүт биэс улуус Анаабыр, Томпо, Чурапчы, Уус Алдан уонна биһиги буоламмыт ол улуус редакцияларын үлэһиттэрин ыҥыраммыт бу саҥа үөрүйэххэ үөрэнээрибит манна практикум тэрийбиппит. Онон бу үлэ үөрүйэхтэригэр бэлэмнээхпит дии саныыбыт. Маны таһынан WhatsApp интернет тылын ыраастыыр сыаллаах Алампалыы эттэхэ сахалыы майгылаах чыҥкыл сахалыы тылынан солбуйар сорук тирээн кэллэ диэн соторутааҕыта 12 улуус сахалыы хаһыаттарыттан аҕыс уонча ыстатыйалары суруналыыстарга, суруйааччыларга ырыттараммыт, омук күүһэ өйүгэр, өйүн күүһэ тылыгар диэн санаанан салайтаран сахалыы тылынан сөпкө баай ис хоһоонноон суруйууга ситимнээх үлэни саҕалаатахпыт буоллун. Бэлиэ түгэҥҥэ эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Михаил Михайлович Соровка. Коллегалар өссө төгүл сырданан үлэ хаҥан нэдиэлэтинэн биллэн туран биһи тапталаах хаһыаппыт маннык бириэмэ олох ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн форматын уларытан аҕааччыга маннык форманан тиийэрэ маннык форманан тиийэн кини ааҕааччытын кэккэтин хаҥатан улууска туох үлэ-хамнас бара турарын тиэрдээһинин кэҥэтиигэ ыытар үлэтэ үрдээх үчүгэй, киһи биһириир, киһи хайгыыр. Онон бу саҥа форма дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэн ааҕааччы өссө элбииригэр биһи баҕарабыт. Салайааччылар, коллегалар бу саҥа формаҕа билигин хайдах хайдах суруттарары, хайдах суруттарары игин барытын аанна көстөкүүнэмнэ быһаарыаҕа. Биһи көрдөһүүбүт диэн син биир бачча онлайн бааннар тойдор баар кэмнэригэр холобур не обязательно редакция изданиетыгар тиийэн тем более пандемия кэмигэр тиийэн суруттарыы эрэ буолбакка онлайн суруттарыыгын ылылыннаҕына олоххо киирдэҕинэ ааҕааччы ахсаана элбиэҕэ улуус олоҕун олоҕун дьаһаҕын билээччи өссө дэлэйиэҕэ онон давайте үчүгэй проект олоххо үрдээх үчүгэйдик дириҥник балысханнык киирдин добрый путь спасибо. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Саха бэчээт государственнай автономнай тэрилтэтин генеральнай директорыгар Нюргуяна Михайловна Стручковаҕа. Нөрүөн нөргүй күндү манна мустубут ыалдьыттар, ааҕааччыларбыт, бүгүн биһиги Саха бэчээт уонна хаһыат редакцията эһиэхэҕэ саҥа сонуммутун үллэстээри манна муһуннубут. Биһиги Саха бэчээт 33 оройуон хаһыатын оҥорон таһааран кэлбит эбит буоллахпытына, бу күҥҥэ дылы бу күннэргэ биһиги тэҥинэн аны 33 улуус улууска сонуну киэҥник тарҕатар сайтары арыйдыбыт. Бу нэдиэлэҕэ биһиэхэҕэ хас улуус аайы маннык арыллыылар буола тураллар. Онон аны билигин кумааҕы хаһыаты кытта тэҥҥэ саҥа сайтанныбыт. Манна биһиги буруолуу сылдьар сонуннары таһаарар буолуохпут, ону тэҥэ саҥа арыллар кыахтар баар буоллулар, төһө баҕарар хаартысканан, видеонан, аудионан кэпсиир кыахтанныбыт. Манна билигин номнуо уже биһи сайтпытыгар киирэн көрөр, истэр, ааҕар, сэргиир материалларбыт толорулар. Онон баһаалыста биһи ыҥырабыт киирэн билсэргитигэр күннэтэ хаҥардылла турар, күннэтэ онуну түргэнник тиэрдэр бу биһиги сайтпыт арылынна. Онон баһаалыста киирин, көрүн, истин, сэргээҥ. Аны самый главный үлэбитигэр олоҕурар принциппыт кырдьыктаах уонна бэрэбиэркэлэммит информация. Бу билигин аныгы цифровой үйэҕэ сымыйа фейковай сонуннары кытта утары биһиги үлэлиибит. Онон сибээстээн манна мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Биһиги сайтпытыгар өрүү бэрэбиэркэлэммит уонна кырдьыктаах онуну киирэн булуоххутун сөп. Хаһан эмэ, ханна эмэ, туохха эрэ батсаабынан кэлбики бэрэбиэркэлиир баҕа санаалаах буоллахха, баһаалыста биһиги сайтпытыгар ыҥырабыт. Бу хаһыаты кытта тэҥинэн Улуус редакцията аны бу сайтка үлэлэһиэҕэ. Биһиги саҥа мультимедийнай рельсаҕа көстүбүт. Редакция үлэтин билигин хаҥардан, аны маны таһынан өссө социальнай сетьтэргэ аны көхтөөхтүк үлэлиир. Онон элбэх площадкаларга биһиги хонуннарбыт тус-туһунан форматтанан ханна эрэ арый киэҥник арыйан, ханна эрэ түргэнник, ханна эрэ киэргэтиилээх, ханна эрэ тугу эрэ син биир хас биирдии площадкаҕа туһунан бэйэтэ подачалаах буолуоҕа. Онон баһаалыста киирин, сэргээн көрүн уонна биһи редакциябытыгар мин баҕарыам этэ хаҥа ситиһиилэри, үөрүүнү, өрө көтөҕүллүүнү, арыйыылары уонна улахан былааннары. Улуус ааҕааччыларыгар баһаалыста киирин, сэргээн, туһаныҥ, барыта эһиги тускутугар, эһи болҕомтоҕутугар махтал. Таатта хаһыат редакцията куйаар ситиминэн хайдах үлэлиэхтээҕин сиһилии кэпсиир Таатта хаһыат редакциятын редактора Лена Владимировна Слепцова. Үтүө күнүнэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин государственнай автономнай тэрилтэ Саха бэчээт сайта Улус медиа ол иһинэн Таатта хаһыат страница быһыытынан киирдэ. Таатта хаһыат сайтын аадырыһа tatta.rf буолар. Презентацияҕа көстөрүн курдук Көрөргө курдук сайтпыт менюта салааларга арахсар. Ол курдук сонуннар, новости күннээҕи улуус сонуна, республика сонуна, подкаст, бэйэ кэпсээнэ, устуута, спецпроекты, дьиэ кэргэн, саха автономиятын 100 сылыгар аналлаах проектар, санаа ситимэ, мнение, ким туох эмэ туһунан санаатын ситимэ. Событие, улахан сонун кэрэхсэбиллээх уларыйыы, олоххо буолар тахсар түбэлтэлэр. Фото, видео, хаартыскалар, устуулар, сэргэх табыллыбыт хаартыскалары устуулары тэрээһинтэн киллэрии буолар. Реклама, киэҥник биллэрии, улуус биллэриитин угабыт. Таатта хаһыат страницатыгар киириҥ, сэргээҥ, ааҕыҥ. Официальнай улуус медиа сайта бу дьыл муус устар сүүрбэһэттэ күнүгэр аһыллыытыгар ыҥырабыт. Күндү ааҕааччыларбыт, сонуннаргытын, сэргэх бэлиэтээһиннэргитин күүтэбит. Мунньах кыттыылаахтара куйаар ситиминэн бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ кыттыһар Мирнэй куораттан Россия үтүөлээх тутааччыта, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Афанасий Афанасьевич Андросов. Тапталлаах Тааттам олохтоохторо. Тааттаҕа эһэти таптаан ааҕааччылар үтүө күнүнэн буоллун. Мин Андросов Афанасий Афанасьевич 4 тахса сыл Миирнэй куоратыгар олохсуйан олоробун. Ол сыллар тухары төрөөбүт тапталлаах Тааттам солуннарын оройуон хаһыатыттан билэбин. Урут хаһыаты суруйтарар эрдэххэ хойутаан мунньуллан кэлэр этэ. Ол эрэ ол эрээри суолтата сүтэр этэ. Оттон саҥа сибээс технологията киирэн баран информацияны WhatsApp, YouTube көмөтүнэн ылыахха сөп. Ол гынан баран, манна эбэн, сабан, ким эмэ баһааҕырдан сымыйа информацияны ыытыахтарын сөп. Оттон Таатта хаһыат 2019 сыллаахха мобильнай сыһыарыы киллэрдибит диэбиттэригэр сразу устан ылан аахпытынан барбытым. Бу сыһыарыыттан төрөөбүт оройуонум социальнай-экономическай сайдыытын, үөрэххэ, спорка ситиһиилэрин, туруу үлэһит дьоннорун үлэлээн-хамсаан ааспыт улуу дьоннорбут тустарынан бэрэбиэркэлэммит дьиҥнээх информация кэмигэр ааҕабын. Олус табыгастаах, ханна мобильнай сибээс, интернет баар сиригэр бириэмэ буллун да олоро түстүн да аахпытынан бараҕын. Уонна оройуон туһунан информацияны ылаҕын. Түгэнинэн туһанан оройуоннар хаһыаттарыттан бастакынан бу технологияны киллэрбит Посельская Анна Константиновнаны уонна редакция үлэһиттэрэ барыларыгар улахан махталбын биллэрэбин. Баҕарабын доруобуйаны өссө төгүл таһаарыылаах үлэни инникитин ситиһиилэр кэлэ турдунар. Цифровой информацияны 33 улууска сонуннары тарҕатыы улахан биһирэбили ылыы уонна Саха сирин олохтоохторугар махтаныахтара диэн эрэнэбин уонна Саха печать тэрилтэ үлэһиттэригэр саҥа хардыыгытынан эҕэрдэлиибин. Уус Алдантан быһа сибээскэ бүгүн биһиэхэ холбонон олорор педагог Валентина Гаврильевна Винокурова тылы биэрэрбитин көҥүллээн. Ороболорун үтүө күнүнэн Ытык Тааттан бары дьонноро. Бүгүн эһигини бу үөрүүлээх сонуну истэммин эҕэрдэлии кэлэн олоробун. Мин Таатта хаһыат приложениетын суруттаран аҕалыаҕыттан сурутаран көрөн аахпыт хаһыаттаарыттан таах биһиэхэ Бу өссө Улуус медиа диэн саҥа сайт аһылларынан Тааттам олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Кырдьык бу билигин аныгылыы саҥа технологиялар сайдан наһаа үчүгэйдик сайдан иһэллэр. Ону сэргэ бу эмиэ Таатта хаһыата бу саҥа сетевой издание тахсыбытыттан олус астынабын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги ыраах Таатта иһиригэр, ол Таатта иһириттэн тэйэн тэлэһийэн олорор дьоҥҥо наһаа табыгастаах үчүгэй. Урут хаһыат эрэ ааҕар буоллахпытына, аны ити эһиги эппит курдук саҥа видеорепортажтары, хаартыскалары көрөрбүт өссө кэҥээн сайдан иһиэ диэммин эрэнэбин. Инньэ гынан бу олус долгуйан, үөрэн тураммын, дьэ бу Таатта хаһыат редакциятыгар наһаа улахан махталбын тиэрдэбин. Бу сүрдээх үчүгэй проегы оҥорбуккут олоххо киирдин, сурутааччылар, ааҕааччылар элбээн истиннэр. Онтон биһиги бу Таатталар Уус Алдаҥҥа олорор, түөлбэлээн олорор Таатталар, бэйэбит талах курдаах Таатталар диэн туохтаахпыт, группалаахпыт. Ол группабытыгар мин барытын кэпсиэм, бары киирэн маны көрөн, ааҕан, өссө Таатта сайдарын көрөн, истэн үөрэ олоруохпут диэммин эрэнэбин. Онон барыгытыгар бу проект, саҥа проект үлэҕэ киирдин. Таатта хаһыат ситимигэр киирэммит ааҕаргытыгар сүбэлиибин. Барыгытыгар махтал. Таатта улууһугар саҥа сайт арылынна. Бука барыгытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бииргэ үлэлиэҕин, хамсыаҕын, Тааттабыт историятын солуннарын сырдатыаҕын диэн ыҥырабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри.